Con mak kupike rot deungoe. Beutôi, beutôi, beutôi. Ah, ladôm hana geungieng geudeungoe su mantong. Berarti na udép. Oh. Mana udép dia tak iputai. Iputai, keu nyan, keu jeuet tinggai ku. Nyang keu nyan jeuet ureueng kupeugah ureueng nyan, sabab ureueng nyan meuseudeukah keu lôn. Ya, ya. Ilôn kumeuseudeukah lom di bawah lôn. Oke. Ya, berarti jumlah rupiah hana neupeugah lom, ureueng penasaran ngon mantong padub jumlah rupiah nyang neucok. Meunyoe jumlah mandua, mandum nyan, hana kutu'oh, hana kutudôp. Nyang cuman keudroe nyoe? Nyang geubi keu lôn. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di Ibu Krak Channel. Saya dan Bang Budiman sekarang lagi di Lancuk. Jadi, dalam video kali ini saya ingin berbincang-bincang dengan Bang Budi sedikit hal mengenai Bang Budi sudah ambil gaji di YouTube. Mengenai Bang Budi sudah ambil gaji di YouTube. Nyoe hana peue Bang Budi tapeugah haba bahasa jampu lawok nyoe hana peue. Bai teupeue lé ureueng aja. Harga nyan ju. Mana neupeugah malam ni? Jadi dalam hal nyoe kan taneuk tanyong masalah nyang teungoh hit jinoe bak YouTube, bak FB ka jibagi di ureueng tentang droeneuh cok gaji bak YouTube melalui channel Motivator Dunia Akhirat. Lagèe nyan? Jadi le ureueng nyang bertanya-tanya kan. Bang Budi padub ka geucok péng YouTube, peue keuh le, peue keuh niet. Nah, jadi hinan kan hana penjelasan kadang-kadang kan. Memang hana maka jih ureueng bertanya-tanya. Cuma angkeuh inoe tapeugah pelurusan bacut. Bahwa sajih, ya, memang Bang Budi sudah ambil gaji dari YouTube. Tetapi yang jadi pertanyaan rekan-rekan yang nonton, berapa gaji YouTube Bang Budi? Ya, jadi sekarang atau jinoe lôn tanyong bak droeneuh, jeuet kan? Hai jeuet, puta tanyong. Hai nyang keu nyan lôn tanyong bak droeneuh, jadi penonton hai tanyong-tanyong. Termasuk na nyang di WA tanyoe rakan-rakan kan. Padub gaji nyang ka neucok lé Bang Budi ngon channel Motivator Dunia Akhirat. Nah, jadi ureueng bèk salah tanggap pakon meunoe tapeugah jinoe karena beredar lom bak FB dibagikan di boh judul, Bang Budi cukup jai ka geucok péng gaji bak YouTube. Nah, jadi ingin taklarifikasi peue nyoe le ka neucok péng, peue keuh hana, hai teubeutôi jih nyoe kon saboh masalah kan? Hana jeuet keu saboh masalah, tapi untuk gadôh penasaran ureueng mantong. Hai meunyoe uroe nyan awai kon cok péng jak eu nyan sagai. Watèe nyang kali jih, ya. Man nyoe tiga kan. Jadi nyang untuk nyang cok uroe Hamèh baru hana salah. Uroe Hamèh. Uroe Rabu, uroe Hamèh. Nyan keuh lam dua uroe nyang ka tuwoe, keumudian kiban. Oh, jadi lagèe nyan, ha? Heeh. Berarti lôn tanyong langsung, padub Bang Budi gaji nyang ka neucok gaji phon droeneuh dari YouTube melalui channel Motivator Dunia Akhirat? Oh, gaji meusti jih bak péng. Oh, peugah gamba nyoe. Oh, nyang neucok langsung. Oh, nyan meunoe cerita jih. Nyang neucok langsung nyan, droeneuh, yo neumat péng. Yo neurampok, oh. Kan, kan, keu lôn. Keu tinggai kusoe jok ideh di dalam keunoe. Oh, hana, hana jak tinggong ulôn di dalam. Bukan tu takot tarék lam bak thot. Han, mesin jok tulak. Meusti hana cok-cok takot tarék bak thot. Takot tarék jaroe tanyoe soe cok. Nyang keu nyan keu payah kukhom laju kan. Ya, ya, ya. Kan ya, tarék jaroe tanyoe inan. Tu kan. Ka ya, jih kan? Mesin, ya. Kusoe jaroe takot. Nah, keu ladum-ladum na nyang tinggai tulak rhot jipéng u luwa. Oh, meunan. Nah, rhot péng u luwa. Nyang kupike nyoe trép dah cok, pike hana tueng. Tarék pulang. Hai, mungkin han tueng péng droen. Kan keu bak dipike lé, ideh lé meusén nyan kadang han tatueng, ah. Ah, dipike lé meusén. Oh. Meusén hana berpikiran tu, berpikir je hana otak berotak ibarat jih. Nyan adalah ciptaan manusia, nah. Oh, engkeu jok kukarak, jok kucok meunan, tapi lhèe goe tahap. Lhèe goe tahap. Kai meunoe, engkeu krek, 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 ka sigoe, aku cok sigoe. Oh, dang ibileue. Nyang kai krek, krek sigoe teuk keudeh. Ah. Man. Lhèe goe krek. Jadi lam sigoe krek padub rupiah dan teubiet keunan? Hai meunyoe péng ilôn nyan mangat takheun lhèe goe krek-krek nyan, kai teubiet lhèe goe nyan kugabong ju sapat. Ya, sapat. Jadi lôn lheueh kugombong sapat mandua ku lôn hana kubileueng. Hana bileueng mandua. Hana, mandua ku nyan hana kuteumé bileueng lôn. Gadoh jak-jak lam perjalanan. Seperti jih na geuhitong, karena jih jumlah péng watèe tateugon kan, beutertulis inan, peu kheueh 1 juta, peu kheueh 2, peu kheueh 3, pokok jih padub-padub lagèe nyan beutertulis jih. Barô iteubiet ipeuék lé meusén nyan, isot u luwa lah melalui abah jih nyan. Oh, nyahom. Cuma, nyang keu, droen hana neuduek berarti, ya? Hana. Oh, jadi nyang meurumpok keu raseuki keu droeneuh padub? Sabab meunoe sama-sama hana bileueng kamoe jak-jak nyan. Hai, jadi hana jiôh jak cit sapat-sapat tapi meunan, kan? Ya, ya. Jadi, hana bileueng, jadi belanja-belanja pajoh na, makan-makan, ya. Jadi meuseudeukah na bacut-bacut. Oh, teuma seudeukah nyan ku jak jeuet tapeugah. Betul-betul jih. Sabab, tapi hana peue meunoe jih nyoe, nyoe seudeukah nyang ka tapeubuet nyang deuh bak video kan. Kiban, ya. Kon berarti keu ria, kon berarti keu hura-hura tapamer-pamer kon, tetapi jeuet sebagai bentuk inspirasi, sebagai contoh bagi ureueng-ureueng laén bahwa dalam seudeukah nyoe tidak harus kaya. Göt. Ya. Kon, peue meucéh tapeujéh ka geuteupeue cit meunyan pih. Ya, hana peue-peue cit, berarti hom ka roh meupeujéh kan. Ureueng kan, itulak raseuki keu geutanyoe. Kiban cara itulak raseuki berarti ngon inonton video geutanyoe. Ban ka na raseuki, tanyoe tatulak lom keu gob raseuki jih berarti dengan cara tameuseudeukah lagèe nyan. Oh, man ilôn meunoe keu jeuet roh kupeugah aju bak ureueng nyoe kan. Karena ureueng nyoe meuseudeukah keu lôn nyan. Ya, rot subscribe kan, rot nonton bak kupike, rot deungoe. Beutôi, beutôi, beutôi. Ah, ladôm hana geungieng geudeungoe su mantong. Berarti na udép. Oh. Ban na udép teutap iputai. Iputai, keu nyan, keu jeuet tinggai ku. Nyang keu nyan jeuet roh kupeugah ureueng nyan, sabab ureueng nyan meuseudeukah keu lôn. Ya, ya. Ilôn kumeuseudeukah lom di bawah lôn. Oke. Ya, berarti jumlah rupiah hana neupeugah lom, ureueng penasaran ngon mantong padub jumlah rupiah nyang cok. Meunyoe jumlah mandua, mandum nyan, hana kutudup. Nyang rhot keu droeneuh? Nyang geubi keu lôn, 700. 700 rupiah apa 700 ribèe? 700 ribèe. Oh, pane 700 rupiah laén hak. Oh, ban. Ya. Keu gobnyan 650. Keu gobnyan 650. Memang ka le lôn. Le droen 50. Ho, maksud le lôn. Berarti 700 droen, 650 keu gurèe motivator. Lagèe nyan. Berarti 1.350.000. Ah, meuteumé raseuki berarti, keu jumlah mandum hana kutudup lé, cuman seudeukah na padub-padub pat dah kira kan. Iyalah. Berarti Bang Budi, lheueh, berapa kheun tameuseudeukah breueh, meuseudeukah semen, peue lom, seudeukah péng tunai keu aneuk yatim. Oh, lagèe nyan. Berarti na tinggai péng rupiah sekitar 1.350.000. Jadi geuweuek lah keu droeneuh 700 ribèe. Lagèe nyan. Nah, jok keu gobnyan, keu motivator 650 ribèe. Ka le lôn. Le droeneuh 50 ribèe. Cuman teumpat péng nyan hana eu-eu, cit dari bunoe, meuseudeukah, meuseudeukah saja, makan-makan, jadi iya, eu dudoe. Dan droen hana tanyong. Ha, hana. Droen ikhlas dah ureueng. Kupu kuat tanyong, kupike cit inan péng na teupeuduek ateueh nyan, na hana jih. Tu soe peureulèe cok diôn. Lagèe nyan. Soe peureulèe cok diôn. Berarti bayeue ie, bayeue bu. Oh, lagèe nyan. Betul. Nyang tinggai, oke. Nyang keu nyan tinggai. Berarti, teman-teman, jumlah rupiah yang diterima Bang Budi dari channel Motivator Dunia Akhirat, yaitu 700.000 rupiah. Mungkin ada teman-teman yang bertanya atau teman-teman yang masih penasaran berapa gaji YouTube Bang Budi. Jadi, gaji pertama Bang Budi dari YouTube channel Motivator Dunia Akhirat, 700.000 rupiah. Jadi, ini untuk sedikit meluruskan, karena apa? Ada juga yang membagikan video beliau di FB. Jadi, menaruh judul di situ, yaitu Bang Budi cukup jai geucok péng bak YouTube. Ya, memang itu bukan sebuah permasalahan, tapi hanya untuk sedikit meluruskan, biar teman-teman semua tidak penasaran, apakah Bang Budi sudah mempunyai banyak uang di YouTube. Jadi, jawabannya sudah beliau berikan, yaitu 700.000 rupiah. 700 ribèe, Bang Budi? Ha, 700 ribèe. Jadi, meunoe, ha? 700 ribèe. Nyan kon siuroe, kon siminggu. Kon ka lam perjalanan nyoe. Dari phon peugöt channel. Dari phon ku sép trép ka. Keu nyoe baru cok phon. Lheueh nyan nyang baru nyan awai-awai jak nyan rupanya hana lom jeuet tatarek nyang jak-jak bak bank awai uroe nyan, nah. Nyang beurokon berarti gohlom tarék péng. Oh, baru sigoe nyoe. Berarti nyoe keuh mungkin bék na salah lôn channel Kamoe Udép, berarti channel Bang Din, channel lôn, channel Bukrak Channel, channel Motivator Dunia Akhirat. Bék na salah udép jih sekitar umu channel 6 buleuen, 6 buleuen atau 8 buleuen. Nah, berarti antara 6 buleuen atau 8 buleuen baru barosa, uroe Haméh barosa, tanggai, uroe Haméh atau uroe Rabu, tanggai padub Bang Budi. Pokok jih, meunyoe kon tanggai 21 barosa buleuen 6, tanggai 22 buleuen 6 2020 sekitar nyan. Jadi baru na gaji Bang Budi 700 ribée rupiah. Ya. Jadi nyoe beuneuteupeu teman-teman, beuneuteupeu rakan-rakan, peu kheueh jeuet keu YouTuber nyoe auto kaya, tergantung rezeki. Meunyoe memang gét viral, bagaih kaya. Meunyoe memang hana viral, glah-glah makan. Meunyoe memang di miyueb nyan lom, meukeupangkai han sép. Nyan lagée nyan jih cerita jih. Meunyoe na rencana jeuet keu YouTuber, tetapi meunyoe memang na niet ngon rencana, usaha ngon doa, insya Allah na. Jadi, meunyoe na rencana bék keundu, meunan Bang Budi. Hai nyan lagée nyan nyang peureulée tapeugah. Teuma meunoe lôn teulapeh teuk. Kiban? Artinya, nyoe masalah jih untuk nyang tameuseudeukah nyoe mandum boh untuk na rezeki lom bak channel nyoe, channel jéh. Nyan keuh nyang tameuseudeukah nyoe, tanyoe pahala keu beusama mandum. Ureuëng droeneuh mandum. Bék taniet geutanyoe sidroe. Hana. Jroh that-that. Ha, keu lagée nyan ilôn that-that. Jadi meunyoe ramé neusubscribe. Ha, keu lagée nyan tanyoe. Ramé subscribe, ramé rezeki. Ramé rezeki untuk ramé. Ramé seudeukah lom. Seudeukah lom, ka le pahala. Kupike meunoe tanyoe. Tapi nyoe bék taniet KO ya. Bék kon. Nyoe bék salah. Apabila na rezeki dan seudeukah. Meunyoe hana ka lagée haba nyan ju taiem droe teuh, tapi nyoe bék taniet keu KO, meunyoe taniet keu KO enteuk ka iwoe keu wajéb. Hana, nyoe bahwa meuseudeukah nyoe ikhlas tanyoe bahwa rezeki ka tateumé mandum membantu. Meunyoe na hana tameusyarat istilah jih keu beuntuk pulan, maksud contoh jih keu saboh pesantren, jadi hana tameusyarat meunan. Apabila na keu siapa saja. Lagée nyan. Soe nyang mudah tajok, soe nyang mudah meureumpok, keu nyan tameuseudeukah. Kadang teuk pat tajak-jak meurumpok ngon inan kah. Rukok na tanyoe dua bak. Tapi nyoe kapeue ka sibak. Ya, ya. Tapi rukok han jeuet seudeukah Bang Budi. Iban jeuet takheun. Man nyan nyang na. Mukroh, mukroh rukok, hai wong seudeukah. Lagée Rabi yum meunan ka akrab ngon mantong. Oh, dah tajok meunan mantong. Ha, garah nampu bak salah peuduek jauh lah. Jadi, ilôn memang hana that teuploh rot nan. Man keubi-bi galak aku. Bacut-bacut tu kan. Tapi nyang keuh nyoe lagée channel kamoe, bak channel lôn Bukrak, channel Bang Din, gohlom beureutoh gaji ban cara. Na meuri kureueng seumangat Bang Budi. Hai kiban, ha, nang keu nyan ilôn maka. Kureueng seumangat. Sabab meunoe, ilôn meunoe keu tinggai ku. Ban jadi nyang peurtama phon ilôn baroe jéh. Ban peuteubiet mata lah. Dan peurunoe beuet-beuet aleh ba nyang ka hana geuphom mata peurunoe baca nyang phon huruf, ha. Nyang keu ureuëng tanyoe nyoe. Nyang peuék phon bak YouTube. Mangat takheun bak YouTube. Hai nyang leumo that-that nyoe, nyang leumo that-that. Nyang bi baca ilée. Nyan, terima kasih. Nyan, nyang bi, nyang phon that-that peugah. Nyang nyan jadi lôn lakée terima kasih that. Keu nyang phon teuma nan hai kuingat lé na grup-grup jih lom. Mangat takheun nan, Bang Akmar, Bang Akmar Daud, nyan nyang ingat lôn sabe, dan ngon gobnyan laén. Lheueh nyan nan grup gobnyan nyang bék salah, Cét Langét Rumoh. Nan grup kon Cét Langét jih, bék salah tu. Cét Langét Rumoh artinya loteng. Loteng. Nyan grup gobnyan. Nan grup tapi nyan. Oh, nan grup. Nyan meunyoe na teuingat kupiôh dalam katik that lah. Meunyoe nan grup Bang Akmal Daud, meunyoe hana salah lôn tapi beuh. Peduli Masyarakat Miskin. Berarti meunyoe geusingkat PMS. Peduli Masyarakat Miskin. Apa jih lagi kan? Peduli Masyarakat Miskin. Nyang keu na ngon-ngon. Lepu singkat kau nyan. Jadi na ngon-ngon gobnyan lom laén lom, jadi ilôn hai kutong satu persatu. Karena pi kiban rakheun hana roh tacetet. Berarti pokok jih meuseu nyang bentuk bantuan laén dari awai kon kana ban-ban viral, tetapi meunyoe gaji dari YouTube, dari antara channel, lhèe boh channel nyoe baru iteubiet gaji bak channel Motivator Dunia Akhirat. Oh, tipat. Nyan pih deungon jumlah péng 700 ribèe rupiah. Tapi alhamdulillah tasyukuri walau pih dit. Hai lagèe nyan. Tasyukuri tanyoe sabab walau pih dit. Mungkin teuk ukeue kadang na meutamah bak juteuk meunyoe memang na rezeki tanyoe ka. Dan mudah-mudahan ukeue dua boh teuk channel, Bukra Channel dan Bang Din Channel, beuhasé teubiet gaji. Ya, meunan ngat na jeuet rezeki tabagi kan. Jeuet tabagi rezeki deungon ngon droen, ya, lagèe nyan. Ha, lagèe ureueng droen mandum dak jeuet bina mandum nyoe. Angkeu nyang bèk tuboh neusubscribe nyoe dua boh channel. Nyan, artinya channel Bukra Channel dan channel Bang Din. Nyan nyang bèk tuwoe, neubantu, nyan bantu ulôn. Lôn mohon nyan ilôn. Nyang utama. Teuma hana kuteungoh ungkapkan isi hati nyang jih. Dubnoe ka nyan berarti. Mudah-mudahan geutanyoe bantu, mudah-mudahan. Ya, meunan. Berarti teman-teman, itulah penjelasan Bang Budi terkait berapa jumlah gaji YouTube Bang Budi terima dari channel Motivator Dunia Akhirat. Sekali lagi, jumlah gaji yang Bang Budi terima dari channel Motivator Dunia Akhirat yaitu 700.000 rupiah. Ini hanya untuk menghilangkan penasaran kawan-kawan, teman-teman penonton setia Bang Budi. Jadi, nonton Bang Budi. Hai, lagèe nyan keu tanyoe tapeugah ju lagèe na ju kan. Lagèe na. Ha, ban. Jadi, sekian saja untuk video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.